Kat iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Isagot mi kara kayo ti istorya na Pauluan. May parit nga blowout. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Anya man ang problema ni Nanang? Ay na, Dom. Dagijay kapada da senior citizen, Amumutan, akaaduan kadakwa, dantisan ang makawawat. Oo na ya. Adun ti agkabaw karagijay. Manutawan nagijay kaunaan na nagmembro iti asosasyon na ya. Kat kaaduan kadakwanan ti Line of 8. Wen, ni Ina Tumasa, 85 nanday jay. Kat sumarsarunumat ni Ina ilang, isuda kada ama pitong. Adun nagiti babakit kan lalakay. Adun nagiti miyembro ti Senior Citizens Association. Taman manumot ti mataya na senyor. May aywanan da ngamin. Kanayo na masalsalwadan ti salon at da, talibre dagiti vitamins da. Ene. Dahito ti may sapay a libre. Anyaman nga oras, pagbalinan nakasarot. Hoy, sa durak ka no. Kung nanitatanggap iti kinaman naturog ka. Ay, masapol ang disiplina akmat itan ti bagay. Tani, sakmut ang ti chairman ti barangay. Na kayo matgayam ina ilang. Anya ti bagayaw? Ayan, ni bakit supeng. May kano dito'y balayaw. Ha? Una yung ti kasta nga awag yaw kani katugangak asufeng. Masurunak. Napayagan nga urayag ti panagawat kumat-kuman iti pensyon ka senior citizen. Ngam, awan matlaagan. Pinpindingan samot ni bakit supeng. Ne. Tanangin nyo ti panagsasauyaw. Anya na ita pensyon ng ibagbagayo pinpindingan ni katugangak. Anya kumanga iti pakibiyangan na iti pensyon nyo. Dakal ti pakibiyangan na Taiso ti presidente ti senior. Naminduan nga imay dak in-interview para iti panagpensyon kumatan. Angam awan matlaagan. Inted da kano ti form ken ni bakit supeng. Ngap anyat aramidan ni supeng. Apay adi na aramidan ti trabaho na kas presidente ti senyor tapno agpensyon akmatan. Ay, mawata kung ti ibagbagayo a pensyon. Matlagayam. Sa kung di da magkapaylaang. Sikan ti kapitan. Iso nga umay kumanan ikamang daytoy a problema tadimat inas asikaso ni katugangam Agusting idi isupay ti kapitan. Anya? Ayan ni bakit supeng. Di mo ilamang ni katugangam. Di kaya agsawi ti kasta Ngala, pagsaritaan tayo ti may papaniti dayta. Kasano nga min aya dayta haina? Namdan asido daya bakit ilang nagsasaw? Napanagayam kinasarita ni Dumeng? Huwag nga raw. Kaslaki ti nagsasawa mang swil-swildo ka na tao. Masuruna kiti dayjay. Sa may sa na-qualified na may kaniti social pension, tadamat pagbirukan na. Ada anak na professional. San lang nga dayjay? Ada bukod na balay. Agpapaabang pay. Talaga asaan ang maaprobaran jay application dat. Tamasigurado ka na si ay dayjayin. Ket no tinatumpungan mo ginag-CI ang nagdamdamhagan ket manggurgura keng kuana nalpas ti ani. Sigurado apadaksendan. Ket ganaben na ata palangguad mo't nga rod a tao. Sa may sa
Langa na langan, bagsakan. Katsoy, nagatitidog na ganyan naglalabasit ako kuna. Pinarisan mo't lang dyan sipit na sumanggalabasit. Ay, plus, jay Violet, abok na ko naman. Ay, ang mga nuday jay pa'y tinakita dyan nag-interview. Iso ada bagsak Ngala. Tangay di na makita dagita pakapilawan na. Amabalin nga isot makagapaw, itikawan pa'y notice nga agpensyon, ilawlawag muntaw. Wan. Sige. Kat no sumanoon to pailaan, awan mabalin kaon. Makaamunton no asino ti sumukat kanyak no madanon ti eleksyon para presidente ti senyor. Anya, nasukatanan ni katuga nga kasufing a presidente ti senyor nga oray awan pa eleksyon. Wan, Dumeng. Ne, kasano deta? Di mo nagsasaritaan niya, di may papaniti problema yaw. Kat, Wan, ado ti imbagbagam. Ngam sinukatan min Kunamat ni Supay nga uray masukatanan a presidente. Iso aday jay. Nagboluntaryo ni pitong asumukan. Masukatanan. Iso sinukatan min ni katugangam. ne. Madi daytang inaramid yaw. Violation dayta. Sana mabalin na basta masukatan ti presidente yu a senyor, no awan mo't balido arason asukatan yawn. Imbaga na nga rod asukatan min. Iso sukatan min Ay, madi. Sana mabalin ti kasta, inailang. Nay, hadda ka mat kapitong. Ho, nagsasaw kamay kusting kas lalakayak nga adayaw gamsika. Kapitong kun kunamat na. Nay. Ay. Panagdayaw lang kat kaka nga bala. No ti amom kat ubing ka ngam siya. Hawan mo problema di takay. Pagkadadala ang matikunak. Inakmat pala kayo unay. Ay. Nay. Kita ang basit deta ang kit mo Ay, Kumarkaron sa akin day. Ingkan to agpa-check up. ay, awan dayta. Kagangay lang na iti uyok ko. Ay, makapadanag. Ingkan to agpakita iti doktor. Narigat, no mabaybay ang deta. Ang yaman dayto. Payayaan lalain kayo ng musak ng aking bagay. Mala, daking ka. No di mo ikaskaso deta. Narigrigat no baybayam ket kumaraw. Ala, Doming. Awan na ti kamkamang matdagiti senior citizen na problema dan. Ngun nga raw, maburibura na kanakwanan. Ag-blowout karon ni Ama Pitong. Hala. Aghabaw ka din day di alakay. Medyon sa. Masuron di po ko na, akakabkabalay na. Iso nga minti aggastaws. Tawan kanumat, itid dagi jay ulitag na nga anak jilakay. Win taapay ngamin nga ag-blow out. Feeling na nga rod kat presidenten. Violation kit di jay naramid da. Iso nga imbaga kan ni nanang, no anya ti aramidin na. Ay kuyugam tuman kit day, ta mapan kayo jay munisipyo. Halawan, tulungak ni nanang iti dayta. Ay, grabe da. Mawawatan tayo latainan, ta agkabaw nga ruran ti kaadwan. Aramidan tayo latanan, iti mabalin tayo nga aramidan. Agsurinderan ni nanang. Sana mabalin na basta agsurinder. Imbagakin ko na rayta. Masapol nga ornusan ti problema, sakbay nga agresign, no talaga adinan kayat. Problema, dinalpas a problema. Sakit, adamat ag-blow out adi na oras. Bayan talatan, no talaga kastati kayat na.
Makaamon jay apo ko na. Uret, napintas mo ti trabaho na. Makakatawag dita. Blowout ka, no? Ay, una yan ayapi man. Tatian mo na kat maidayaw la una yan. Ay, madiakat katawan ti agkabaw. Tamang ano agkabaw aktumad. Ay, pakawanan na kapo. Ay, ipilit ni Apong ag-blowout. Agad ka sanaw. Pag blowout ang atinaw, agkamawin, kat may sadayta na pagkakabawan na. Ay, kun kunak nga rod, makabawan na kumadayt blowout nga ibagbagana. Tapno saan nan nga ipilit. O di ikararag mo, makabawan na kuma. Kasta nga rod der aramidag. Ang awan. Kapilitan sa pag-blowout adi na oras. Sapay agparti iti baboy ti kayat na. Daytan, manuribo nga iti balor ti baboy ita. Agasem, awisan nanto kano ti nga baranggayan. Agkurang ti agbalor iti 20,000 Ay una, padaya di na orasan no kasta. Ay lakit di Awan mo't nga rod kasta akwartak. Iswa, padasa kayaw awan. Bareng makabawan na ako nak. Ay una, no di na makabawan, saos. Ang mga no agpasugnod no di mo pagustuhan. Delikado ka no isuntukit din ti kwa. Ay, pampanunutok mo't dayta. Narigat ta talaga no agkabawan di tao. Agbalin a posible, dagitay imposible. Ay, Apong Pitong, mabisin kayon. Nabsuga kaon. Ne, apay, nangan kayon aya? Wansa. Sa, kunayo mat. Apay, di kayo mabisen? Pabisi na kaya. Ne, da kayo ti makaibaga no mabisin kayo wenno saan? Saan kumot abuksit ti buksit yo? Wan aya. Saggay sa tamot gayam iti buksit. Ay, agkabawaksan. Apay ajak amo itay dayta. Ne, kumarkaro man ang tikabaw na. Ay, Apong, kaya tiyo ti agbakasyon ijay Pangasinan? Ay, manik. Ay, ado ti makmakan ijay Pangasinan. Yung kay sarungkaran ni Ikit Pakana. Ado kanot masida ita. Yung kay agkura bitinaling tama Ay, is. madyak! Ah, Imutupay na nga anak day di sima. ha? Anak day di sima, kunayaw? Well, imut day nga anak ni sima. Kagurak. Ay, anak mi iti day di sima, kunayo Kat no asawa yo day di Apong sima. Anak may. Wen, anak yo iti day di Apong sima ni Ikit ko Apakana. Agbakasyon kayo iti Pangasinan ta. Regalwan na kayo kano inton Paskwa. Pasko na ya. Katwan mat. Paskwan ton, panagre-regalo. Panagkakarol dagiti ubing iti Pangasinan. Ay, wan aya. Ay, inak to man ang karaw lay. Day ti abalay, No, tinatorong me. Balayo ama nga mo me. Sapay kuma, mayaw awan ni Tino di Apong na. Kasano mayaw awan na? Agbakasyon sa kano iji Pangasinan. Barang malipatan nan di ibagbagan apa nag-blowout na.
Kasano amalipatan na kat kanayon akulit ang dagiti kapada na asenyor. Iso nga road nga ipanaw ni Tino dito nagbugsutan. Tapno mayad dayo karang iti kapada na asenyor. Ala, kasla nakapimpiman lakat nga roden. Talaga akas lang nakapimpima nagitagkabaw. Sapay manmano ti makaawat kan makaanos kadakwada. Kaadwa na may paspasuli na. No saan nga si kaswa nang iti anak na. Agpipin na to dun pa'y kitding agaywan nang iti daddo mga anak Wen, kas kadamanang simang, iti saan pa'y anatay day di inagayoma. Nakaro ti kabaw day jay idin. Agasam, nilang manang simang tinangay aywan, tadimot sublatan iti dagiti kakapsat na. Mayat ko mga rod no nayabot na ti sangagasot atawon na tapno at dariwar na. Ni simang kuma tineranod. Kumaa, mamati ka mat at agriri dagitay sadot akakabsat na no bilang. Ay wala ya. Puno ti kinunam. Nakapimpiman na iti daddo mga kabaw. Di no kasta. Naitantan nga raw ti blowout na. Wen. Tayaw awan ni Tino nga po ko na. Ibakasyon na ipangasinan. Aya, Kaslamat ngamin agraraman nga blowout ni Pitong. lakit di Saan mo't nga opisyal ang nabutusan na presidente ti senior citizen. Ta isumot natin nagkunkuna sumukatan, hindi nakasurunak. Kat sa anak-anapan adagos, hindi pagmimitingan. Ita ag-blowoutan. Agraraman na talaga. Malabay, antayo latan na. Imbag katada pakipunsyonan. Ngamnay. Hamangan nusada na matuloy ti blowout na. Adulakit di tiyag ngayom-gam no sana matuloy di ta blowout. Adu nga min katiag kunkuna nabayagan asan ka no anak karaman iti karne. Aya, Huh? sino ba't na kita? May san ni kakang ilang. Daytay agrik-reklamo, may papanditi social pension. Awan ka numot nga minti igatang na iti karnit baboy. Iso anabayag ka nun na di nakaraman. Anya? Oo, nadaitan. Wan, makaraman ka numot laang ninton blowout ni Pitong. Nagasumaya, tagan anos kanulatan nga agsid-sida iti inaldaw nga ugot ti kamote nga isaw-saw na iti digot bugoaw. Ay, awan nga ruden na. Agam mo sa itulatan na di pa'y nakaraman iti karne. Ay, lakit di Oo, nadaitan. May samot day jayin nga kabaw. Unsa, agdudumamot ngamin ti pagkakabawan dagiti kapada, senyoran. Mala, nasaya at mat nga road na ibakasyon ni Tino ni Apong na Pitong. Tadi kat aggastos sa di na oras. Nay, makamu kayo latan nga grunda dumeng. Makipagrunda ako mangem, may parit mo't kanya kung di masan sana pa nagpuyat. Talaga iti dahi nga edad yaw, masapo lang makumpleto ti turog yawn. Nay, mapanakon. Kat si kanti kapitan, iso akita ama ti pagsayatan ti barangay. Awang gayam, ingkay tuman wanawanan di ayan da kakapitong. Amon nyo man, numatuloy damot lang agbakasyan. Uy, lumabas kami ito ija, ito nagrunda kami no madamdama. Agiinumdan sa ija itay malam. Huwag nga rod. Sige, gawid akon. Makamu kay ditan. Ay, Adulakit di, timang padpadaan iti imbagan ni Ama Pitong apa nag-blowout na. Kanya nga tati ibagada, ano sana matuloy. Inton maminsan nga aldaw na jayan. Kat nagbiyahe da no bigat. Talaga, amay awanan jay blowout. Itatas akon ti presidente ti senyor.
agpenson tayo to amin eh. Nagsaya atan kapitang. Kasta ati presidente. Nasakit ti nakamkaw. Nabayagan nga uyayag ti resulta ti interview dita. Ay, apong ilang. Nakaro ti Bartek yun. Itulod kayo ni Jebalayo. Ay, saan pa'y? Ay, kakapitaw. Nakasagana ka di aminan ti pag-blowout mo. Ay, makasidsida kami ni Tila Uya. Ay, nakaroon ti pagmagakada kayo ita. Kakaduasin yaw. Ay. Nay. Tama, kanina ang senior citizen. Nalabasan ti oras. Hinkay aginanan ka nagitiba balayaw. Nakay launa, inailang. Kundi ronda kayo mat. Pagpakauna ti blowout ni pitong daytaw. Ay, dito kayam ti masa nga ibagakada kayo. Saan na matuloy ti blowout nga ibagbagak. Madi ni Chairman Dumeng. Maiparit ka no, ti agkabaw akong di blowout. Nay, tama. Chairman, di kalata nagsasaong. Impambar ka ngamin. Impambar Ay, pasensya ka, Chairman. Patyan kan idayaw na kalaunay at Chairman ti barangay. Isa, wen ko namlatan. Ay, agyamanak. Tagtagain na plakaya. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan ni Doming iti yuyeng ni tagtagain. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin.